Абзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Иаҳхысыз амчыбжь азы иалагеит аҵара шықәс 26 000-ҩык аҵаҩцәа рзы. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа ихыргеит 2400-ҩык ахәыҷқәа. Сынтәа иаатит ашкол ҿыцқәа ҩба, Ԥақәашьи Акәасқьеи ақыҭақәа рҟны. Иахьа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ирхаданы иҟазароуп аҵарадырратә система аиӷьтәра арманшәалара. Уи изныкымкәа атәыла аиҳабыра алацәажәахьеит. Ҳаиҭазыхынҳәуеит ари азҵаара иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Минуҭқәак рышьҭахь ҳастудиахь даауеит ҳаззыԥшу асас. Уажәазы атәылаҿы имҩаԥысыз амчыбжь ахҭыс хадақәа. Урҭ рыхҳәаа азлырхиеит Илона Гогохиаԥҳа. Август 31 рзы аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилак аԥшьгарала Кәыдрытәи аҩхааҿы еиҿкаан аҿар рзы арратә лагер. Амш инарзынаԥшуа 80-ҩык арԥарцәа арратә курсқәа ирхысит, дара ироуит алшара иҷыдоу аҽазыҟаҵарақәа рхы алархәра. Арԥарцәа аус рыдырулон атәылахьчара аминистрра аҟынтә арратә инструкторцәа. Сынтәатәи аԥхынра иалагӡаны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаахьеит аҿар рзы аҵарадырратә лагерқәа хԥа. Арратә лагер ихнаркәшоит аԥхынтәи апрограмма. Сентиабр 1 азы ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Адыррақәа рымш аҽны раԥхьаӡа акәны аҵарадырра адунеи ахь ршьаҿа еихыргеит 2400-ҩык ахәыҷқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҵара шықәс ҿыц алагалара амш рыдиныҳәаларц дҭааит Тҟәарчалтәи ахәбатәи ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Иахьа аҳәынҭқарра аҟынгьы иҟоу аҭагылазаашьақәа, аха сгәы иаанагоит, абри зегь ҳариааиуеит, абри зегь ҳаиааины абарҭ ахәыҷқәа уаҩҵас аԥсҭазаара бзиа ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵап ҳәа. Мҩамш шәықәлааит. Сентиабр 2 рзы 25 шықәса ҵит Приднестровиа Ареспублика ахьыԥшымра рыланаҳәеижьҭеи. Атәыла Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аиашьаратә Республика аҟынтәи аделегациа. Уи напхгара азиуан аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Улитка. Аԥсни Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи аиҩызареи аицхыраареи рыбжьоуп ҩтәылак ахьыԥшымра амҩа ылырхижьҭеи. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа напхгара ззиуаз Аԥснытәи аделегациа рҽаладырхәит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика 25 шықәса ахыҵра инамаданы имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа. Уи хацыркын ареспублика ахьчара зхы ақәызҵаз аҵеицәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс имҩаԥган арратә парад. Тирасполь аҳәынҭқарратә хан аҟны иқәгылараан аделегациа анапхгаҩы Витали Габниа даԥхьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Аԥснытәи аделегациа Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликаҿы рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥыргеит аиԥыларақәа жәпакы. Сентиабр 3 рзы Боливариантәи Республика Венесуела аҟынтә ҳҳәынҭқарра ҿыц ҳаражәҳәаҩыс иҟаҵоу Хуан Висенте Паредес Торреальба Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапаҿы ииҭеит аусура иалагара зырҵабыргуа Венесуела анапхгаҩы Николас Мадуро инапызҵаҩу агәрагаратә грамота. Шьҭарнахыс Торреальба Урыстәылеи Аԥсни дрыцҳаражәҳәаҩуп. Атәыла Ахада Рауль Ҳаџьымба ицәажәараҿы иазгәеиҭеит Аԥсни Венесуелеи русеицура амҽхак шарҭбаауа атәы. Сентиабр 3 рзы Аҟәа имҩаԥысит Аԥснытәи Нхыҵ Кавказтәи Аладатәи афедералтә округи рхәаахәҭра ааглыхратә палатақәа реицеилатәара. Аԥснытәи апалата ахада Геннади Гагулиа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, иарбанызаалак аҭыԥ аҿы аусҭкылаҩ абизнес далагар аниҭаху ишимазар акәу уи атәыла ма аокруг азы адыррақәа. Иара убас аинвестициатә лшарақәас иамоу, абри аҿы ишыцхыраагӡахо ахәаахәҭра ааглыхратә палатақәа. Сентиабр 3 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб идикылеит ахәаахәҭра ааглыхратә форум аусура иалахәыз Уаԥстәыла Нхыҵи-Аахыҵи, иара убас Ростовтәи аобласти, Чечентәылеи Ставропольтәи атәылаҿацәеи рхаҭарнакцәа. Аԥыза-министр асасцәа рԥылараан иазгәеиҭеит аусеицуреи аизыҟазаашьақәа рырҵаулареи ишазыхиоу. Сентиабр 4 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб даҭааит Аҟәа араион 50 нызқь шьаҭа инарзынаԥшуа агәылқәа иахьрызҳауа. Уи анапхгара ражәақәа рыла гәҭакыс ирымоуп егьырҭ ашәҭхкқәагьы рааҵара. Арҭ агәылқәа реиҭа ҳаҭәқәа аагоуп Ермантәылантәи. Араҟа изызҳауа 15 хкы рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зыԥшаара уадаҩу ахкқәа хәба. Ашәҭ ааӡарҭа иаҭааз аԥыза-министр Артур Амқәаб абаҳча далаланы игәеиҭеит, агәылқәа рбаҳча акәзар уажәааигәа ишхацыркызгьы изыхьӡаз, иҟарҵаз ахәшьара ҳарак аиҭеит. Иахьа ҳҭиуа ҳамоуп, уи адагьы, Урыстәыла иаагома, уагьы сынтәа уашьҭа ирызҳаӡом, избанзар, иааргоз егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи иаҟәыҵит. Ибзианы еиҿаҳкаар, иаҳагьы иацаҳҵар, уажәы ара сацәажәо сыхәаԥшын, ҳалагахьеит рҳәоит. Аҟаҵара Ну, ацхыраагьы уиаҟара ҳҭахӡам, ҳара ҳхала иааҳҵоит, ижәдыруаз рҳәеит, иаҳдырбеит иахьа. Изҿу аус исгәаԥхоит. Сентиабр 4 рзы агәабзиарахьчара аминистрра аҟны асас дрыдыркылеит Иордантәи ақалақь Амман амедицинатә университет аректор Рами Иаган. Аиԥылараҟны иалацәажәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура рыбжьаҵара азҵаара. Иорданиа еицырдыруа ахирург абшьҭрала даԥсыуоуп, Манаа дреиуоуп. Хықәкыс имоуп ҳдиаспора рҟынтәи амедицина аусзуҩцәеи аҭыԥантәиқәеи реиԥыларақәа рымҩаԥгара, урҭ рԥышәа аимадареи русеицуреи реиҿкаара алиршарц, еиҳарак ахирургиа аганахьала. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоов иазгәеиҭеит уи адгылара шаиҭо. Абасала иҟан ҳара хықәкыла иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа, ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Сынтәатәи аҵарашықәсазы ақалақь школқәа рҿы аиҭакрақәа ҟалеит. Урҭ реиҳарак акадрқәа рыԥсахрақәа роуп изыдҳәалоу. Ишԥаныԥшуа уи аҵаратә процесс? Ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара лҽазылшәоит иахьа исасны иаҳҭоу, сынтәа аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол анапхгара зырҭаз Нона Шьаликәа-иԥҳа Ламиа. Бзиара шәымаз, Нона Шьаликәа-иԥҳа. Шәара акыр шықәса аҵара-ааӡаратә ус шәазааԥсахьеит. Ари аҩыза аҭакԥхықәра ду змоу аус аџьабаа дугьы ацуп. Ишԥаҟалеи шәара ашкол анапхгарахь шәнеира? Бзиара збаша. Ииашоуп, даара аҭакԥхықәра ду зцу усуп, аха сара сзын ашкол зынӡа иҿыцу усым, 35 шықәса инарзынаԥшуа ашкол аҿы аус зухьеит. Ашкол атәы бзианы издыруеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри анаҩсгьы апедагогикатә институт аҿы аус зухьеит, арҵаҩцәа ирыхәаша аметодикатә цхыраагӡақәа снапы алакын. Уи анаҩсан аспециалист хадак лаҳасабала, имаҷзаргьы уаҟагьы схы ԥысшәеит. Ашколқәа имаҷымкәа срылсны избеит, ирыгыз, ирыбзаз, ацхыраара ахьырҭаху. Дара ирҿысҵаазгьы рацәоуп. Сара арҵаҩцәа ирыдгалатәуп ҳәа схы азыҳәан изызбаз азҵаарақәагьы маҷым. Ас еиԥш иҟоу аҭакԥхықәра ду зцу, ииашаҵәҟьангьы, ашкол маҷым. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа ахәыҷқәа зегьы иааиз, актәи акласс аан иааит 162-ҩык ахәыҷқәа, иааидкыланы ашкол аҿы 1092-ҩык аҵаҩцәа ҭоуп аԥсуаа рхәыҷқәа. Ари ишымариамгьы бзиаӡаны еилыскаауеит, аха иҟаҵатәу рацәоуп, иҟаҵоугьы ыҟоуп, ихарҭәаатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьынӡасылшо збап. Шәара ҿыцрақәак алажәгаларц шәгәы иҭоума, нас шәгәы ишԥаанаго, ишԥаныԥшуеи шәус аҿы? Ҿыцрақәа асҳәа зегь раԥхьа иргыланы, қәкы хадас ҳәа сара исымоу, сыгәрагь зыргаз убри ауп ҳәа агәаанагара сымоуп, схатәы бызшәа зегь раԥхьа игылазароуп. Уи сара сымацара сакәӡам, ҳауаажәлар зегь рҿы ус иҟазароуп. Ҳбызшәа еиқәырхатәуп. Зынӡа аҭагылазаашьа бааԥсуп ҳәа сызҳәом, аха ахәыҷқәа нас абызшәа аҳәара зцәыуадаҩу маҷымкәан иҟоуп. Убырҭ зегь хьарԥштәуп ҳхатәы бызшәахьы, ҳхатәы бызшәа еиқәҳархарц азыҳәан иҟаҵатәу маҷым, аха абраҟагьы арҵаҩцәеи ашкол анапхгареи мацара рымч ақәхоит ҳәа исыԥхьаӡом. Зегь раԥхьа иргыланы иҳавагылароуп аҭаацәа. Абри иҟаҵатәу азҵаара анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа сҿаԥхьа иааины игылоу акоуп, имаҷымкәа аҭаацәа рганахьала аусеицура. Абри аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, аҭаацәа еиҳараҩык ҿарацәоуп. Убырҭ ашкол ашҭа инҭалома, аҩноума, иахьакәзаалакгьы рхәыҷқәа рхатәы бызшәала ирацәажәаны, ҳара иаҳҳәогьы иазыӡырҩны, ҳаилибакаан ианаала, агәаанагара сымоуп ҳусура еиҿкаахап ҳәа. Уи акы, ҩба, абыржәы ҳнеижьҭеи, нас, актәи акласс аҟны иааиз ахәыҷқәа иахьынӡардыруа абызшәа, абри аилкаара ҳаҿуп, шаҟаҩы абызшәа рдыруа иааиз, иззымдыруагьы. Аиаша шәасҳәап, ауаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп, збызшәа здыруа еиҳауп иззымдыруа раасҭа, аха зегь акоуп, классцыԥхьаӡа иҟоуп збызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа, убырҭ ушьҭан хазы ацхыраарак рыҭамзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам, избанзар сара сԥышәа ибзиаӡаны иснарбахьеит, ахәбатәи акласс ахь, аиҳабыра акласс ахь ианнеилак ацхыраара рыҭара ҳалагеит ҳәа алҵшәа аиуӡом. Актәи акласс инаркны аҭаацәагьы ҳаргьы зегь ҳаицхырааны ахәыҷқәа ҳрывагылар, сгәы иаанагоит абызшәа иззымдыруагьы дырҵара ҳалшап ҳәа. Уи азыҳәан иҷыдоу программақәак ҟаларгьы ауеит, иҵегьы аҵара аминистрра иҳадыргалар ауеит, аха ҳаицәажәароуп, ҳаидтәалароуп ихьшәахаанӡа аус. Ус, ашкол аҿы сара излазбаз ала, арепатриантцәа рхәыҷқәа маҷымкәан иҟоуп, классцыԥхьаӡа итәоуп. Убырҭ аурокқәа рышьҭахь иазыҟарҵоит арҵаҩцәа, абызшәа дырҵара иаҿуп, ақәҿиарақәагьы рымоуп. Урҭ, ҳара арепатриантцәа рхәыҷқәа, урҭ ихьысҳаны ирдыруазаргьы уи азы, нас, еилкаауп уи зыхҟьо, аха егьыс ашкол аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу зынӡа, шәышкол аԥсуа бызшәа ҩныҩуама, ахәыҷқәа дара-дара аԥсышәала еицәажәома, ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа? Классцыԥхьаӡа, акласс уада сыҩналаанӡагьы, ашкол ашҭа сынҭала нахыс, дара аҭаацәагьы, ҳаргьы, нас уажәшьҭа аԥсшәа еибыҳәара инаркны аҳәара ҟасҵахьеит, аҭаацәа реизара ҳәа, нас зегьыҵәҟьа изысымгаӡац сгәы иҭоуп, аха есминуҭ аҳәара ҟасҵоит, абааԥсы, ҳхатәы бызшәала ашкол ашҭагьы иҭыҩроуп, акласс уадагьы иҩныҩроуп, аҩнгьы ирҳәароуп. Иашьцылошәа збоит, ус иахьынӡауа, аԥсшәа ҳәарала ҳалагазар, дара ахәыҷқәа инрацәажәогьы. Классцыԥхьаӡа сыҩналаны, иахьынӡардыруа, ирдыруама, ирзымдыруама ҳәа ҳахьеицәажәо избоит, дара ахәыҷқәа рхала ирҳәоит, абарҭ ирыздырӡом, арҭ ирдыруеит, иаларшәын иҟоуп, классцыԥхьаӡа иззымдыруа тәоуп, аха иаҳа имаҷуп издыруа раасҭа. Ашкол зегьы ааизакны, жәаҳәарада, аҭагылазаашьа зынӡа ибааԥсӡам, ахатәы бызшәа азыҳәан. Издыруа рацәаҩуп. Нас уеизгьы, иаҳа аҭакԥхықәра зтәыда абызшәа хьысҳаны ихатәы бызшәа хәыҷы ианидыруа? Арҵаҩцәа ракәу, аҭаацәа ракәу, мамзаргьы иҵегь ахәыҷбаҳчахь данныҟәо, уантәи иалагатәума? Шәгәы ишԥаанаго, раԥхьаӡа иргыланы иҟаҵатәузеи ахәыҷы ибызшәа агәыблра икырц азыҳәан? Ахәыҷы ибызшәа агәыблра икырц азыҳәан, абри зеиԥш ажәахар ҳәа сшәоит, есымша иаҳҳәо акоуп, аха аҩны иаҳароуп абызшәа. Аҩны ианимацәажәо ахәыҷы ицәыуадаҩхоит, ҳәарада, уи зегь раԥхьа иргыланы. Анаҩс ахәыҷбаҳчагьы, аҩнгьы, ахәыҷбаҳчагьы, ашколгьы, аҭаацәагьы зегь ҳанеимадаха, нас уажә сара иалкааны исызҳәаӡом, арҵаҩцәа мацара аҭакԥхықәра рыдуп, мамзаргьы аҭаацәа ҳәа. Избанзар, аҭаацәагьы иахьымеицәажәо, мамзаргьы иаҟами ҭаацәа ахьылаԥсоугьы, нас милаҭла ан данаԥсыуам, убри зегь реиҳа иаҳԥырхагазар ҟалап, ахәыҷы зегь раԥхьа иргылан иан лбызшәоуп ииҳәо. Убри азын аҭакԥхықәра аӡәгьы сара сакәӡам ари зду ҳәа аҳәарагьы ииашаӡам. Ахәыҷы инаиаркны аду иҟынӡа зегь аҭакԥхықәра ҳаҵагылароуп, уаҳагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Арҽеирагь ҟалоит ҳәа агәра зго. Избанзар, нас иҟоуп аҭаацәа ианырҳәо, абри ашкол инарҵароуп ҳәа. Ашкол ус, ашкол аҿы ус рҳәоит, аҭаацәа идырҵароуп ҳәа. Аха зегьы ҳаимадазароуп, сара қәкы хадақәа исымоу рҟны, нас зегь раԥхьа иргыланы ишысҳәахьоу еиԥш, хыхь аҭаацәа срацәажәоит. Уи анаҩсангьы абри ахәыҷбаҳчақәеи ҳареи аимадара бзиаӡа ҳамазарц сҭахуп. Актәи акласс аҟны иааиаанӡа, аиҳабыратәи агәыԥ аҟны шаҟаҩы рдыруа, ирзымдыруа, азыҟаҵара ахьынӡарымоу абри еилкааны иҳамазар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уажә актәи акласс аҟны ианааи, агәаҭара ҳалагеит, аха уаанӡагьы иаҭахуп. Ахәбатәи акласс аҟынгьы ахәыҷқәа ахәбатәи ахьы ииасыз рҟынгьы исҭахуп убрагьы еилырганы, аӡәи-аӡәи еицәӡоу акәымкәа, аӡәи-аӡәи ҳаибарԥшӡо акәымкәа, аӡә игәы иалсуеит ҳәагьы зынӡагьы, ҳхахьгьы зынӡагьы имааироуп, сара убри азы агәаанагара сымоуп. Еицәаҳӡо ҳәа акагьы ыҟаӡам, иаартны иҟоу шыҟоу иҳәалатәуп, аус адулалатәуп. Ус иаҳҳәан иаанханы акәымкәа, иҟаҵатәуи, издырӡом, нас уа ари издырӡом, уа дтәазаауама? Сара убри азы агәаанагара сымоуп, нас ари абжьаракгьы азхәыцра саҿуп, абри иззымдыруа ахәыҷқәа актәи акласс аҟны иааиз аҩныҟатәи адҵа ҟарҵарц азыҳәан уи еицәаҳӡо акәӡам, аурокқәа рышьҭахь аҭаацәа дара рхала аҳәара ҟарҵоит, ашкол аҿы иааныжьны азыҟаҵара роурц. Аха убри мацарагьы азымхозар ҟалап, аурок ирҟаҵаны аҩныҟа ишьҭреи абызшәа ирҵареи урҭ зынӡагьы еиԥшӡам. Сара исҭахуп абри абызшәа ззымдыруа хазы иалхны мамоу, амала абра ҳзеилыбамкаар сҭахым, аурок аҿы издыруагьы изымдыруагьы уажәы азыҳәан макьана итәазароуп, избанзар иззымдыруа издыруа иаҟынтәи иаҳароуп. Ус акәымкәа, иззымдыруа зегь хазыла еилаҳартәар, усҟан даҽакахьы ҳкылнагар ҳәа сшәоит. Убри азыҳәан аурок аҿы еилатәаз, аха аурокқәа рышьҭахь, аурокқәа раҟаҵара акәымкәа, аҭаацәа ирацәажәаны хазы абызшәа дырҵазар ахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уажәы иҳахәаԥшуа аҭаацәагьы, ҳаргьы ҳгәы иҵхо азҵаарақәа ирхаданы иҟазар ҟалап. Уажәы нас сентиабр аҵара шықәс иалагеит арҵага шәҟәқәа. Урҭ рыхәа ҳаракы реиԥш, нас дара, нас ашколқәагьы зегьы ирҵо апрограмма еиԥшуп, хымԥада, аха аиԥшымзаарақәагьы рымоуп. Убри аҟынтәи арҵага шәҟәқәа рыԥшаара хәыҷык ирцәуадаҩхоит, нас ахәарагьы рцәуадаҩхоит. Убри шәара шәышԥахәаԥшуа, алҵшьас иҟоу убри апроблема, насгьы шәара шәышкол аҿы арҵага шәҟәқәа рзыҳәан шәышԥаҟоу, шәусқәа шԥацо? Еилыскааит азҵаара. Иахьазын, нас, Аԥсны иҭыҵуа аҵара министрра антәи ирымаз ашколқәа ишаны иҳарҭеит, аха абраҟа исҳәарц сҭахуп, анбан ашәҟәы рызхаӡом. Зегь раԥхьа иргылан актәи акласс аарыла салагеит, игәасҭеит, ирызхаӡом, уаанӡа иркыз ашәҟәқәа рыцырхырааны, аҿыцқәа зынӡаск имаҷны инеит 10 ашәҟәы, арахь актәи акласс нас, ҵыԥх иҟан 80-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа, асынтәа 162-ҩык неит, ус анакәха, анбан ашәҟәы азымхароуп, ҳәарада. Уи аҭагылазаашьа бааԥсуп. Аха егьыс аԥсуа шәҟәқәа, нас аҩбатәи акласс аҟны аԥхьарагьы убригьы маҷуп, арҵаҩцәа изларҳәо ала, аиҳабыратәи аклассқәа рҿы аҭагылазаашьа бааԥсӡам, нас ара иҭыҵуа Аԥсны аҭоурых аумагьы. Аха егьирахь Урыстәылан иҭыҵуа ашәҟәқәа саҭаацәагьы бзиаӡаны еилыскаауеит. Ауадаҩрақәа амоуп, аха аҵара аусбарҭаҿы изларҳәаз ала, ашәҟәқәа ааргарц азыҳәан уахь амҩа иқәлахьоу шьоукы ауп. Убырҭ, нас, зынӡаск аҭаацәа рымч ақәымхо акәымкәа, ԥсыхәа ахьынӡамоу ахәа рмаҷны, нас школ цыԥхьаӡоума, иара ус џьара, ҽаџьара ҭыԥк алхноума, аҭаацәа иаархәартә алшара алоуп. Ашкол программа хәшьарас иашәҭои, ироуама ахәыҷқәа иақәнаго адыррақәа, нас иреиҳау аҵараиурҭақәа цхыраагӡак ада иҭалартә еиԥш? Ашкол программа раԥхьа исыргыларц сҭахуп ахатәы бызшәа. Ахатәы бызшәа азыҳәан ашкол программа, нас ашкол ирнаҭо аҵаҩцәа, ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит, иара апрограммақәа ахьеиқәдыршәогьы нас уа снапы алакын азыҳәан ибзианы издыруеит. Ауадаҩрақәа аҟан, ирцәыцәгьаз атемақәа маҷымкәан иҟан, даара аԥсахрақәагьы аларгалахьеит, ирцәыцәгьоуп ҳәа арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи анкетақәа ҟаҵаны ирылаҳгалаз аҟны зыӡбахә рҳәаз аҩымҭақәа аиҭаҭыжьраан алгара ҳаҿын. Иалаҳгазгьы маҷӡам. Егьыс иааидкыланы аԥсуа школқәа рҿы ахатәы бызшәа азыҳәан ишьақәгылоу апрограмма ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, гхак амам ҳәа уи изҳәом. Ауадаҩрақәа зцу, иаҳҳәап, ахәбатәи акласс уи изеицәаҳӡои, алакәқәа, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭа ҳәа иалагало даараӡа иуадаҩуп. Арҵаҩцәа рзын иуадаҩуп, ахәыҷқәа рзыҳәан акәым. Уажәы убри азыҳәан Арда Ашәба инапы иануп ахәбатәи акласс аиҭаҭыжьра аан алакәқәа ԥсахны, ахәыҷқәа ргәы хымшәартә еиԥш, бзиа ибаны иаԥхьартә еиԥш иҟоу алакә хәыҷқәа аныларц азыҳәан. Ус иааидкылан, нас ҳара ашкол аҟны аҵара инаваргыланы ааӡарагь цозароуп. Нас еихшаны ҳахәаԥшит, иабанӡалшо ҳарҵага шәҟәқәа, ирылшома ахәыҷқәа, нас иааӡартә иҟоума ган рацәала ҳәа. Ус ихьыцҳан, абри иааӡом ҳәа ззуҳәаша ыҟаӡам, игәаҳҭаз, нас абри азанааҭ алхраҿы ирыхәаша атемақәа иҵегь ыҟандаз ҳәа уи игәы иаанагоит, насгьы ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра иазкугьы, нас иҵегьы алагалазар ахәыҷқәа рҭоурых, аҭоурых аҿгьы иахысуеит, аха асахьаркыратә литературатә ҩымҭақәак ушьҭа абри аԥхьаҵәҟьа дара ианеиқәдыршәоз аџьабаа дуӡӡа дызбалаз ҳашәҟәқәа равторцәа усҟан иҟамызҭгьы аҩымҭақәа иаларгалаша арҵага шәҟәқәа, иахьазыҳәан имаҷымкәан иҟоуп, ушьҭа аиҭахәаԥшра аҭахуп. Егьыс нас ацәажәарақәа цоит, сара сҿыцым ашкол аҿы, абри ирылшома ахәыҷқәа хаз ҷыдала рҽазыҟарымҵар, еиҳау аҵараиурҭақәа рҭалара. Ус ауп шәызҵаарагь шааз. Аиаша шәасҳәап, арагьы Иаҳзыҵәахӡом ахәыҷқәа иҭаларц еиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларахь рҿанырхак, 11-тәи акласс аҿы ианааилак, хаз ҷыдала аҽазыҟаҵара иалагоит. Абригьы изыхҟьо ҳәа сара сгәы иаанаго, сара ашкол санҭаз, иаҳҳәап, аурок ахәыҷы арҵаҩы ианеиҭалҳәа ашьҭахь изеилымкаазар, аурокқәа рышьҭахь арҵаҩы даангыланы, хаҭала сара ашкол аҿы аҵара анысҵоз, иаҳзеилымкаазар, арҵаҩы ҳаангыланы даҽазнык еиҭалҳәар лылшон, ҩынтә еиҭалҳәар лылшон. Аамҭа даҽакала иахьаҟаз акәу, исыздырам изқәысҵар, аха иахьа арҵаҩцәагьы маҷк срыдгыларц сҭахуп, аҭахрақәа иаҳа ирацәахеит, аԥсҭазаара аҽеиҭанакит. Нас арҵаҩгьы лара лҭаацәарагьы лымами. Лыԥсҭазаара зегьы абжа усгьы ашкол аҿы имҩасуеит, аха убри анаҩсгьы улафахәы наҳаракым. Нас ларгьы даҽакала ԥарак сырҳауеит ҳәа далагозар акәхап, уигьы ҟалоит. Уигьы ҳԥырхагоуп, жәаҳәарада. Арҵаҩы лгәы рҭынчны, илоуа, лҭаацәа ланыҟәылго иаҟазар, усҟан даҽакала дахәаԥшуа иҟаларгьы ҟалап, амала уажәы изаҳауа ргәы иаанагар ҟалоит. Сара хаҭала азанааҭ малрҳаган ахаангьы сахәаԥшырцгьы сҭахӡам, аха сеилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа адагь ԥсыхәа амаӡам. Иара ада ԥсыхәа аӡам, аԥара, ауаҩы дагьарԥшӡоит, дагьаҟьашьуеит, уи ҳзеицәӡаӡом ҳара, аха аԥхьа ҳаргылароуп, жәаҳәарада, ҳхәыҷқәа уаҵәтәи ҳԥеиԥш дара роуп, адырра бзиақәа зманы иҳаҵагылаз рыла ҳара ҳҳәынҭқарра шьақәҳаргылароуп, мамзар адыррақәа рымамкәан, ус баша цхыраарала, даҽакала далган данааилак, ибзианы ижәдыруеит, иарбан занааҭзаалакгьы нас агәамҵрақәа ацлоит. Убри ҟамларц азыҳәан ирывагылатәуп, жәаҳәарада, ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас ҳарҵаҩцәагьы аџьабаа дуӡӡа рбоит, еилкаауп, аха ахәыҷқәа иҵегь ҳарзааигәахароуп. Иҵегь ҳрыцхраароуп, ҳрывагылароуп. Ианаҭахха сара сарахь исҳәо хәыҷык иԥшӡамхар ҳәа сшәоит, аха абри аҭоурыхтә романқәа, Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» еиԥш иҟоу, Витали Амаршьан ироман «Аԥсҳа» еиԥш иҟоу, абри шәзымдыруа ашкол шәалгар ԥхашьароуп ҳәа урокқәа рышьҭахь ҳаанкыланы ҳаицаԥхьан убыс ианысышьҭуаз аамҭақәа маҷымкәан иҟоу. Ҳазегьы бзиа ҳбоит ахәыҷқәа, мамзаргьы занааҭ бзиа иалаҳхыз бзиа ҳбоит ҳәа мацара акәымкәа, гәыла-ԥсыла абри аус иаҳуа алҵшәа ҳбартә еиԥш абас ҳазнеирц сҭахуп. Нас иаргьы бзиахап алҵшәақәа ҳәа агәаанагара сымоуп. Уи ахарџь атема ҳшаҿу, нас абри ашколқәа рҿы уи, иашоуп, алацәажәарагьы уиаҟара иԥшӡамзар ҟалап, аха уеизгьы уи аҩыза аҭыԥ амоуп аҭаацәа аԥара анеизырго ашкол аҿы еиуеиԥшым, нас аҭахрақәа рзыҳәан. Уи аҳәынҭқарра зегьы алшаӡом, аха шәара шәгәаанагарала иабанӡа иашоу, иҟоуп изылшо, излымшо, уи шәара шәаҟара еилызкаауада шаҟа шықәса ашкол аҿы аус жәуаз? Шәгәы ишԥаанаго, иабанӡа иашоу аҭаацәа аԥара ахьеизырго ашкол аҿы еиуеиԥшым аҭахрақәа рзыҳәан? Иашоуп, азҵаара бзиоуп. Иара даараӡа, ишԥарҳәо, раԥхьа иргыланы изхәаԥшуоуп, уажәы зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп, ари аиҭакрақәак анаалалак, нас аҭаацәагьы, нас, аинтерес рымоуп, аиҭакра ҳәа акыр ҟалама, ишаҟаз иаанхома, иҟои ҳәа. Сара аӡәгьы авба исҭарц сҭахӡам, убригьы, нас, аҳәынҭқарра иахьынӡахәҭоу аекономика ахьеиҵахоз ауп, ишьҭыхны иаҟазар, агәра ганы соуп, зегь раԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра ашколқәа ишрывагылоу. Аха ианалымҵлак, ҳәарада, аҭаацәа рыцхыраарагьы ҟалоит, аха зынӡагьы мыцхәымзароуп. Насгьы сара убри азы агәаанагара сымоуп, ирасҳәахьеит дара арҵаҩцәагьы. Акы еизыргаран иаҟазаргьы, иззын абри ацәажәара зынӡагьы ҟамлароуп, избан, ирацәаноума, имаҷноума, иззыҳәан еизырго. Ну, аконтрольтә усурақәа ҳәа рҳәоит ара, иахьӡу, аныҟәарақәа рахь идырхоит, ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара азыҳәан ҳәа ус агәаанагара рымоуп, акласс аҿы акы агхар ҳәа ус, нас еиқәырыԥхьаӡоит дара сахьҵаауа, избан, изакә азы ҳәа. Аха убригьы Зынӡагьы арҵаҩы инапаҿы иҟамлароуп, уи дара аҭаацәа рхатә гәаԥхарала еизырго ауп, аха убригьы убыс иҟалоит, еиҭа исҳәахуеит, зынӡагьы аицәӡара аҭахӡам, аӡәы абриаҟара еизаҳгап ҳәа ажәа лагала анаҟалҵалак, егьырҭ аҭаацәа изылшогьы излымшогьы иԥхашьаны инақәшаҳаҭхогьы ауп. Убри изы ҟамларц азыҳәан, ԥсыхәа змаӡам ада, уаҳа изакәызаалак егьырҭ ашколқәа ртәы уажәы сара салалан исызҳәом, аха ажәа шәысҭоит, аԥшьбатәи ашкол аан уи изы шыҟамло. Ԥсыхәа змам. Зынӡа имаҷӡаны ауп, мамзар иҟалаӡом ҳәагьы ыҟаӡам, аха уа афонд класс ахьӡырҵеит, фонд школи, фонд школи ҳәа изакәызаалак акгьы ҟалаӡом, уи агәра шәсыргоит, аха акласс аҿы ԥсыхәа змам азыҳәан иара убригьы даараӡа имаҷны. Нас аҭаацәа реизарагь ҟасҵоит, сара схаҭала аҭаацәагьы ирасҳәарц сҭахуп, ҳаимадазарцгьы сҭахуп, амала ахылаԥшра ҳазҵо дара аҭаацәа роуп, арҵаҩцәа ракәӡам. Шәара акыр шықәса, сара хаҭала аԥсуа бызшәеи алитературеи сышәҭон. Ашкол аҿы даара шәыџьбаран, уи адагьы амуазар акәхап, аха уажәы даҽа етапк шәыԥсҭазаараҿы иҟоуп, ашкол анапхгара шәырҭеит, ашкол хәыҷӡам, Аҟәа ашколқәа зегь раҵкьыс идузар ҟалап, аԥсуа школ иаҳа аҭакԥхықәрадоуп. Абри аҩыза ашкол анапхгара уҭарц азыҳәан иулазар акәуи? Зегь раԥхьа иргылан уи аџьбарара аганахь ҳнахап уажәы. Избанзар, сԥышәа иснарбеит, ауаҩы дыџьбароуп, зын мацара ала аӡәгьы аус изуӡом. Иахьа дара ахәыҷқәа рыла ҳалагарц сҭахуп. 10-тәи, 11-тәи акласс аҿы ианнеилак, ну, 9 инаркны дара рҽырыԥсахуеит, ибзианы иҳадыруеит, ус ами? Хаала дара урзааигәаны, дара ирҭаху ргәаанагара уазыӡырҩуа, дуҵас уанрызнеиуа, ахәыҷқәа иаҳа иузыӡырҩуеит, акгьы уцәыԥхашьоит. Сара убыс сҳәоит. Баргьы бгәалашәозар ҟалап, Сима, схәыҷқәа андухалак, угылеи ҳәа инасыргылон. Са саҳауа еиҳауп, иубома, уара сара суцәыԥхашьоит, а уара сара усцәыԥхашьароуп ҳәа. Убри нахысгьы нас ахәыҷқәа даҽакала сара сышҟа, ихьӡи, даҽакала исыхәаԥшуа иалагон. Ахәыҷы ибароуп иара ушизааигәоу. Хәыҷӡак иурымчыргьы иара изыҳәан шакәу. Сзашьҭои ҳәа иахьатәи амш баша исхызгоит, амш нҵәандаз ҳәа уаныҟоу, аӡәгьы ргәы иаанамгааит, ахәыҷы иаҟара избо аӡәгьы дааӡам. Убри зегь раԥхьа иргыланы исҳәарц сҭахуп, агьырахь, арҵаҩцәа рганахьала акәзаргьы, уеивагылароуп, раԥхьа иргыланы, иахьӡи, аӡәы ирымчны ираҳәан ҳәа акәымкәан, ҳус ак шакәу, нас уи иҭахызар ҟалап, гәык-ԥсыкала уара ус ушазыҟоу анырбалак, даргьы увагылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аколлектив даара ибзиоуп, коллектив дууп, егьмаҷым. 1000-ҩык ахәыҷқәа ирыцны иахьоу арҵаҩцәа 70-ҩык инареиҳаны иоуп. Урҭ зегьы дара рҟазшьақәагьы хазы-хазуп, еилкаауп. Рықәшәарагьы аҭахуп, дара сара сакәу, сара дара рҟазшьа сҽақәсыршәароуп ҳәа убри изы агәаанагара сымоуп. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан ақалақь школқәа рҿы аиҭакрақәа ҟалеит. Аиҭакрақәа рҟынтәи аҭаацәагьы акы изыԥшызар акәхап, аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы. Ҿыцрақәас иҟалои шәара шәышкол аҿы? Аҵара аминистрра аҟынтәи илбаарышьҭуа ҳәа уигьы ауаҩы дазыԥшуп, шәаҳәарада, нас зегь ҳаимадазароуп. Егьыс, нас, раԥхьа иҳаргылоит ааӡара, ԥсыуала рааӡара ашколқәа рҿы, еиҿкааны ирымоуп аԥсуара акружок, аԥсуа литература акружок, аха сара исҳәарц исҭаху, аԥсуа кружокқәа еиҿкааны мацарала уигьы иунаҭо рацәоуп, аха уи алагьы ҳусқәа ҳзыӡбаӡом. Егьыс, иааизакны дара егьырҭ амаҭәарқәагьы ами, нас аԥсуа бызшәа иаҳа аԥхьа иҳаргылоит, шәаҳәарада, аха егьырҭ амаҭәарқәа рҿгьы дара арҵаҩцәагьы рцәажәараҿы сара избоит, арҵаҩы аамҭа дақәшәозароуп, иара ашколгьы нас аҭагылазаашьа бзиоуп, ҿыц еиҭашьақәыргыланы иҟаҵоуп, аха уи мацарагьы азхаӡом, арҵаҩы аус злеиуша зегь раԥхьа иргыланы маҭәарцыԥхьаӡа ацхыраара рыҭатәуп. Еиҭакрас ҳәа избогьы убриоуп, иахьа атехника аганахьала абри ус акомпиутертә класс ауп, аус ауеит, агьиуеит, убырҭ зегьы аус дыруны ахәыҷқәа ргәы хымшәартә еиԥш иазхьарԥштәуп. Егьырахь, сара абызшәа аганахьала еиҭа исҳәахуеит, исҭахуп, Абри шықәсык ахь уалбагас ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ааԥхьаны, нас уа ҳаангыло акәымкәа, лассы-лассы иаҭаауа ажәа, аԥсуа ажәа ахьынӡаԥшӡо, абри рбаларц, ираҳаларц, атеатр ахьоума, асахьаҭыхратә цәыргақәҵахьоума, иахьакәзаалакгьы, иарбанзаалакгьы ахәыҷқәа зхьарԥшны, ашәҟәыԥхьарҭақәа рахьоума, ахәыҷқәа лассы-лассы иазхьарԥштәуп. Абри иахьатәи адырраҭара схы иархәаны, аҭаацәа рахь даҽазныкгьы аҳәара ҟасҵарц сҭахуп, иавамсларц ашәҟәыҭирҭа адәқьанқәа. Иахьа ахәыҷы, ахәыҷқәа ацәхьаҵит, нас, ашәҟәыԥхьара уи имаӡоу усӡам, изыхҟьогьы бзианы еилкаауп, аха ашәҟәы иаԥхьаз ахәыҷы, уи идыррақәа иаҳа иҵаулахоит, иаҳа идунеихәаԥшышьагь даҽакхоит, игьама даҽакхоит. Сара агәра згоит, аҩны аҭаацәараҿы ашәҟәы кны иантәа аҭаацәа ахәыҷқәа азхьаԥшуеит. Абри иаԥхьалатәуп ҳәа убри изы агәаанагара роуеит. Ахәыҷқәа дара ирыдрыԥхьалалароуп, уахынла акәзаргьы алакәқәа рзы, избан, Иуа Коӷониа иеиԥш иааз, Баграт Шьынқәба иеиԥш иҟоу, иаҳарак алитература абзиабара абантәи рылалеи? Аҩны ираҳауан ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа, агәылацәа анааилак, ибзианы дара рбиографиақәа рыла иаҳдыруеит, ираҳауаз ала, нас агәыблрагьы днаркит. Ус анакәха, ҳхәыҷқәагьы абри рыдгалалатәуп. Акыр иаԥсоу аҭаацәа аҳәара ҟасҵоит, иахьынӡауа абарҭ ахәыҷқәа ашәҟәыԥхьара иазхьадырԥшырц азыҳәан. Агьыс арҵаҩы иахьа иацтәи аурок иахьа еиԥшымзароуп. Ахәыҷы игәы хшәоит. Арҵаҩы ахәыҷқәа, ишԥарҳәо, дрыцызҳауа дцозароуп, иҿыцу, иԥшаауазароуп зегь рыла. Аӡәы иҟәышыз аӡәы иҳәахьан, зегьы здыруа ауаҩы даҟаӡам. Аха дҟәышуп ҳәа дыԥхьаӡоуп иԥшаауа, насгьы дахьыԥшаауа здыруа ҳәа. Ҳаишьцәажәара хыркәшо ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалареи ақәҿиарақәеи шәнапы злаку аҵара-ааӡаратә ус аҿы. Иҭабуп шәахьаҳзааиз, иҭабуп ҳаишьцәажәара азыҳәан. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, иахьа ҳазҵаарақәа рҭак ҟалҵон аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол адиректор Нона Шьаликәа-иԥҳа Ламиа. Уажәазы абри ауп, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз!